Yapha phalai di joto. Joto no sarui kaham. Tini bo program o mai phainai chini bromnang Honorable Minister Sir Bikash Debbarma, khe chini MDC sir, khe joto party ni phainai houhgra joto no khakchangmo kautma sa ye, ang kautma thai thai ni samchu ou. Poila wo ang simchu ou, bo program wo phainai Khasnam para ni ching wo, Naising para ni ching wo, khrouh suh so le ka, uaingsouh ye yak sing salai nai ra di. Khasnam para, Naising para. Khakchang ou. Ang le political party ni kautma le jobori sanai kroi. Chini taoh wo 1997 ching wo chung Mizoram ching wo displace ong ye. Taoh wo chung Tripura wo permanent settlement mai ha. Bo ni kautma no se ang thai thai ni samchu ou. 1997 wo chung jokhon Mizoram ching wo chung khaih ye phai phuh le, bsa chung dukho kosto ye mai ye phai ha. Abo le chung displaced people mang ya, ro Anando Bazar ni ro elaka ni joto suh tongnai rao chung no khakha yachaoh ye lasomo se. Aro ni joto sahka wo khakchangmo kautma sa ou. Ang 1997 wo le ang asuh upojukto ong ya. Taoh wo ang as a displaced ni leader ong ye ang tang ye tong jao. 1997 ching wo 2020, 16 January 2020 wo chung agreement sign khe mai ou. 16 January 2020 wo le tma mo chung agreement sign khe mai hing khe, only central government, state government wo chini BJP government tongmo ni karon no se, takhu rao. Poila wo uaingsa ye chung chilai na, khakchang ou. Chung 1997 ching wo chung boro wo chini thing wo school pho kroi, maha hospital pho kroi, chung ma che ya mani ya khe se chung boro wo bipod khe ye tonglai phai jao. Arpho jokhon chini BJP government phai ha, Sabka Saath, Sabka Vikas ye je chini manya Pradhan Mantri je bung slogan khemo, bung practical life wo chung no phnuhphai ha hing ye ang asa khe ou. Aro ni ang tini yo ang betha khe khakchangma tongmo, ang Khasnam para ni as a in charge ong ye, khe Naising para ni bo panda pho no ang no responsibility lakhaoh ye, chung ro Tripura wo permanent resettlement bo panda wo taoh wo chini boro joto suh official kam pho no chole tong ou. Joto suh chini nangmo government nai tong ou. Aro bo ye chini bipod apod je chung nangmo le chung government no ma sa ou. Aro ni taoh wo chini khaphang khakchangmo chung bo Bharatiya Janata Party momo chung joto tini wo no officially khe chung hahphai no ha. Aro ni takhu rao, chung boro hahphaimo chini lamai no panda chouh ya. Ang samchungmo kau le bo se, chini Bharatiya Janata Party le tma jama, being le choung khna, ane sai pai no sanai, bo le kungthai klau bau chouh se, Bo le, obo Chakma bo panda se. Obo le, bo party le, obo Debbarma bo panda se. Are ya takhu rao. Sabka saath sabka vikas hing ye Bharatiya Janata Party je bahchamo le, taoh wo chung Mizoram ching yo chung displace ong tongnai rao no pho chung no khuiphi ya kho le, takhu rao. Aro bo panda wo, bo le chung joto bo panda se hing chung joto silai na. Taoh wo chini buskang wo chini sir, chini Tribal Welfare Minister, chini Bikash Debbarma sir pho tong ou. Chini Khasnam para no panda wo, Khasnam para hing khe ada brouh siphi nai ya, Bangladesh border hing pho soi sei, ro Anandon ching wo 19 kilometer tere sahka ong ou. Chini para wo taoh school pho kroi khou, chini para wo hospital pho kroi khou, lama pho no hamya, kintu 5 mas skang ching le ro Anandon ching wo chini Khasnam para metal ong ha, abo le sbo ni. Ang Agartala thanng ye chini BJP ni montri rao bai ang salai ha. Salai ye chini para le bodei bodei khe se ong tong khe officer chini Sir Sandeep R Rathore hingnai no sa ou, jokhon bung visit khe phai khe, lama se loge loge snam di ang sa ha takhu rao. Abo dei khe ye chini ham panda ni panda wo choung ye tongnai chini BJP party joto su chu chánai chunai lo no smai ye tuinaima party keha. Chung no taoh wo nai ye, chung no khorokho ye tongmo ma chung joto chounglai na. Taoh wo chini Ekalavya Model Residential School, muman kautma pho, miya wo chini Tribal Welfare Minister chini Bikash Debbarma sir bai salai ha, bo no panda pho chung obossoi chung chinta khe nai. Anyhow, chung bo no chung jai khe panda chung choung nai hing ye bung kautma ri phimo rao pho bini sahka wo betha khakchang ye wai ha, yapha kholai rana, takhu rao. Aro ni ang besi kautma, besi kauklau samchu ya. Chung displaced people rao le statement sanai. Tere opposition party rao hamya pho no chung pho thanngmai ou, are pho uaingsouh ye ta chounglai di. Chini bo panda wo le chini mma-mpha le BJP se ong ha, mo ma ang joto no sanai. Ma mai sing khe chung settlement maimo le, chung taoh wo Tripura wo chung settlement bo panda wo haba la ye chung no para boi para boi jai khe ye chini khokse khokpei joto suh haba la ye tongnai le chini Bharatiya Janata Party hing ye chung joto bchilai mai khe ham nai, mo ma ang joto no kchaih chu ou. Aro ni ang tini chini Khasnam para ni ching phainai rao, chini Naising para ni ching phainai rao, future wo chung je ja nangmo, tini school de nang ha, lama chaya de ong ha, hospital de nang ha, abo dei ma rao pho chung bobisot wo chini bo panda wo le sob somoi lama brao khulau sao tongnai hing ye ang asa khe ou. Aro ni tini yo nrao mma-mpha samung yag ni meithaoh ye nrao phainai joto sahka wo ang khakchang ou. Chung joto khaphang rta ye chung joto khaphang no bujailai ye chung bchilai nai sing khe, chini bo panda le bo no nang ha do, nrao joto khaphang wo bchi ye lamai nai hing ye ang kautma thai thai ni saja ang song ha. Joto ni sahka khakchangmo kautma sa ou, specially chini Tribal Welfare Minister chini Bikash Debbarma sir ni sahka wo ang khakchangmo kautma sa ou, bini birat busy schedule, all over Tripura wo bung nai ma tongmo somoi yo. Bung chung no maya ongmo, bung besibar ya, skang wo bung Delhi wo bung AIIMS wo bung hospital khlai ye tong ou, are pho bung bini somoi busy schedule sing wo bung bini somoi rao tuikhouh ye bung phaimo ni bo panda wo bini sahka khakchangmo kautma sa ou. Chini lugo proja ni sahka wo ang kautma samo le bo asuh no ong nai. Specially ang chini tribal minister sir ni sahka wo ang request khemo, chini Khasnampara, jang chini Anando Bazar sahka ni chini ICDS ni supervisor keha tong ou. Bung no khe bono transfer khe ya ni. Chini settlement joto si ou, boro three location kau, boro chini Anganwadi center rao pho chole tong ou. Bo ni somoi yo bung transfer ong thanng sing khe, chini Anganwadi center rao pho no ulta pulta ong thanng nai. Bung je proposal rimo ni, bung no boro stay order khe, please, sir. It's my humble request, sir. Bono stay order, please. Abo ma ang no request khe ou. Aro ni chini Sir Bikash Debbarma sahka wo chung joto taoh wai yapha kholai ra na. Khakchang ou, sir. Thank you.